Үчүгэй эрэ буолбакка, олоххо баары барытын ырытан Пиу. Тырыт-тырыт. Араас буолар эбит. Бу манан перегородка билигин туруоруохтаахпыт. Маннык аһаа ити гирлянда оннутугар гирлянданы тууран кэбиһиэхпит. Залы уонна кухняны араараммыт зонирование оҥоруохтаахпыт. Бука гаражка уһана сылдьар. Бу туох оҥорор миэхэ? Туох этэй? Туалетный столик оҥоро сылдьар. Аа, бу Кистэлэнский Кистэлэнский саморезтар. Аа, размерынан хайаан барыҥҥын дии. Аа, борустуойдук диэн. Вот и все. Үтүө киэһээнэн. А? Устан эрэбин. Үчүгэйэ туох үһү. Маннык чугуннай иһиккэ уурар үһү. Тоҕо диэтэххэ, маннык көчөйдүк буһар диэн ютубка көрдүм билигин аай уонна ымсыырдым. Бу курдук моркуобу маннык быһаҕыбыт. Онно бу лук эмиэ соломканан быһыллар. Ынах этэ. Бу курдук эттэр. Отношениета где-то маннык диэн этэ. Төһө эт, оннук же туох моркуоп, онно оччо же лук диэн. Растительнайбын буоллаҕына, маннык хомуоска үс хомуоһу куталлар эбит. Мин бэйэм эмиэ бастакыбын буһарабын манныгы. То хаһан эрэ эмиэ ким эрэ диэни буһара сылдьыбыппыт. Так, арыым ылыйда. Ыламмыт ажо. Так, туоһун кутуохха. Бу ынах этэ. Мин бэйэм сыаны сөбүлүүбүн. Ол иһин сыалаах оҥордум. Элбэх баҕайы киһи туох диэн суруйар. Боппуруоста боппуруоска эппиэттээһин диэн интэриэһинэй баҕайы буолуубут дииллэр, кэргэннииллэр холобур олорон эрэн. Оннук диэн баар эбит уопсайынан ютубка. Мин ютубу вообще көрбөппүн, чиэһин эттэххэ. Эппиэттиэхпитин сөп дии санаабыт боппуруостарбытын талан ыламмыт хайыахпыт эппиэттэрбитин устуохпут. Бүгүн буоллаҕынан уһана сылдьабыт. Бука миэхэ туалетнай столик оҥоро сылдьар уонна туох рабочай стол оҥорор боростуойдук оттон маһынан. Бүгүн ыламмын луукпун кутабын. Луук эмиэ ыһаарыланыахтаах. Оу! Дуо, уже да. Ну-ка. Угу. Ресепшені бэлэм буолбут уол. Аа, аны хатын хатын ахтыбыппын эбит. Биир үксүгэр наар таба этин сиибит. Таба этин атыылыыбыт, бэйэбит сиибит, наһаа сөбүлүүбүт. Күннээҕи олоҕу кэпсиир, кэпсэтэр, ырытар. Бэйэм санаабын үллэстэр, дьоҥҥо туһалыыр буоллаҕынан үчүгэй дии саныыбын. Уонна үчүгэйи эрэ буолбакка, олоххо баары барытын ырытан холобура да, биһи олохпутугар наар туох эрэ туох буолбатах. Хас биирдии ыалга арааһа ыарахан кэмнэр диэн бааллара буолуо. Биһиэхэ эмиэ оннук элбэхтэ баар буола сылдьыбыта. Инньэ гынан Инстаграмҥа миэхэ подписаннайдар билэллэр. Былырыын биир ый курдукка арахса сылдьыбыппыт кэргэммин кытта. Онтон буоллаҕына итинник сорох дьон итинник кэми тулуйбакка арахсан хаалаллар. Өйдөспөт буолуу эмиэ үөскүөн сөп. Олор биһи олорбуппут 12 сыл буолла. Ол тухары инник ыарахан моменнар элбэхтэр буолла эбит. Өйдөспөт буолуу да баар, этиһии да баар. А так, конечно, арахса сылдьыбатахпыт, былырыын саҥа ол оннук буола сылдьыбыта. Баҕар кэргэним көҥүллүө суоҕа, маны таһаарарбын, кэпсиирбин. Но хас биирдии то семейнэй паараҕа итинник моменнар бааллар дии саныыбын. Ол үчүгэйдик ыһаарыланыахтаах диэбиттэрэ. До золотистой корочки наабыт курдук духайбаппыт. Вот, онон бэйэ-бэйэҕин өйдүү сатыахха наада быһыылаах. Тоҕо оннук буолбутун уонна наар биир өттүттэн буруйдааһын эрэ буолбакка, икки өттүттэн толкуйдаан көрөөһүн. Оннуттан туох эрэ буолбут буоллаҕына, ол уже буоллаҕа диэн хайдах даҕаны ону уларыппаккын. Онон туох дэһэмэйий Олоххо туох да мээнэҕэ буолбат. Ол аата эйиэхэ үөрэтээри туох эрэ олоххо бэйэтэ эмиэ иигин үөрэтээри оннук түгэннэр буолаллар буоллаа дии. Дьиэ кэргэҥҥэ сыһыан эҥин диэни эмиэ кэпсэтиэхпин баҕарабын инникитин. Уонна хас да киһи арбайыппыт этэ, оҕолоохпут дуо диэн. Оҕобут суох, ону эмиэ баҕар туох буолуо, биир биричиинэтэ эмиэ буолуо. Биир онтон оннук пааралар элбэхтэр, ону киһи кистиир, кыбыстар, наадата суох диэммин. Онон кыра-кыралаан ити темалары арыйан, сэгэтэн кэпсэтиэхпит. Моркуоппун куттум. Уонна буккуйан кэбиһэбин. Хаарлана түспүтүн кэнниттэн наһаа күүскэ сымната иликпитинэн тымныы уу кутабыт. Уу буоллаҕынан бу ровно туохпутун хабар гына. Моркуоп бу эттээх моркуоппутун хабар гына оҥоробут. Бу маннык күүстээх уокка умайа турар. Оргуйуохтаах. Бу кытыыларынан оргуйда дии, ортотунан оргуйдаҕынан уотун кыччатабын. Оламмын кыччатабын. Ой, ну-ка. Бу маннык. Дьэ маннык уонна кыра уокка чаас аҥарыттан чааска диэри оргута туруораллар эбит туустаан бараннар буккуйбакка. Бука миэхэ туалетный столик оҥорбута. Буоллаана эрдэ хомуоппут турбута манна хомуокка косметикабын уурар этим. Аны ровно хомуотум хаачча размердаах Кыччата барда. Кыччатан аҕалла, туруорда. Билигин иэркилэтин ыйаары сылдьар. Ииспитин кутабыт. Меня обычный сахар круглозерный. Кутаан что ли? Николай да хатахтана Отто бу узбекский плов оҥоро сатыыбын диэн. Өссө чаалы быһа туши гыналлар. Мин булаанан Маннык онно равномерно ортотугар инник кутан баран. Ээ, уохта видео уста сылдьабын. Рииһим 5 мүнүүтэ оргуйда. Маннык кыра уокка. Онтон кыратык улаатыннарабыт. Ой, мамочки. Бу дии, маны күүһүрдэн биэрдибит уотун. Уонна маннык хайыыбыт. Уонна өссө күүрбэ мүнүүтэ хайыырбыт. Тушись буолар. Ылан баран зира диэни куталлар һэ. Миэнэ булан манна смесь трав уонна туохтар быһа. Перец да туохта кыһылаах һэ. Ол онтон ыламмын маннык төгүрүччү кутабын. Бардым билигин бу перец кутан барабын. Аҕалаан бараммын уоппун кыччатабын. Эмиэ туши гынар курдук һэ. Онно ыламмын хаппахтаан баран сүүрбэ мүнүүтэҕэ. Бүтэн эрэр. Бу аннытын маннык тугунан туттарда. Бурдук көстүүтэ. Так, 20 мүнүүтэбит ааста. Арыйдым. Уонна булкуйабыт. Дьэ, кэтэһиилээх аспытын аһаан эрэбит. Ирииһэ үчүгэйдик буспут диир Бука. Да, Бука? Оҥордубут. Маннык курдук оҥорооччубут. Кэмэйдиир туохпут бу баар. Хайаатай? Биир амалиастаҕын эрэ. Онтон маннык кэмэйдиибин. Норум. Дьэ, бүтэһик маспытын ииллибит. Штакетникпытын. Маннык буолла. Красота дуу? Итинник дьон олоҕор кыттыһар туох иһин моменнарга хайдах гыныахха туох диэн эппиэттиэххэ сөбүй уопсайынан тугу киһи тугу саныыгыный диэн букаттан ыйытабын ону туох диирий оҕонньор Туох диэхпин наада имэ да бүттэ абааһым ньиэрбэҕин тиллим бараабаппын наадалаах этилэр наадалаах эт просто надо имать оннукка бэйэбит олохпутун проблема оҥостубат дии ол иһин оннук диэн бэйэбит олохпутун оҥостуохха онно ол оннук атын дьон туох диэн саныырын тугу хайыырын наадыйымач доҕору мин була маннык диэн санаатым итинник испытание киһи олоҕор мээнэ кэлбэт дии саныыбын эбэтэр холобура эбэтэр сыһыаҥҥыт бөҕөргөөн биэрэр эбэтэр нообуруотун мөлтүүр. Ол буоллаҕынан киһи бэйэтин тугуттан буолуо бэйэтин кытта үлэлэнэриттэн уонна бэйэ-бэйэтин кытары сыһыана хайдах уларыйарыттан диэбит курдук. Проверка на прочность. Дии оннук курдук аһаа. Ону холобур биһи төһөнөн ыарахаттары көрсөбүт оччонон холобур иһин бэйэ-бэйэҕэр чугасыһар курдук быдан чугас буолар курдук Ор кэпсэтэҕин, ол кыһалҕа туора кыһалҕата тахсыбыт буоллаҕынан ол ону ырытан, кэпсэтэн, бэйэ-бэйэни өйдөһөн, онтон кэпсэппэт буоллаххынан уже тэйсии барар быһылаах. Дии? Да? Дьэ ремонт бөҕөтө. Кэлэн балтым кырааскалаһа сылдьар. Биһиэхэ ыллаан бу ремонт быыһыгар бүгүн ас доставкалаттыбыт. Альпраналар наһаа үчүгэй набор ылан ыыттылар. Үчүгэй баайтык кырыһыабайдык устуохпут этэ диэммин хайыдьытым бу киһи ыксаан бу. Биир тугу арыйан сии турар. Праналар доставка арыйбыттар. Ону не шаурма диэн оһуобай ас. Ыра сылдьабыт. Олей маны. Үһүс илиилээхпин ити туораттан киирэр. Тотойу баҕайааса бүттэ. Балтыбын дьаһананы тугунан аһатан тоторобун диэн аабытым. Хата доставка хараастааммыт. Дудина. Көстүбэккин диһимме. Наһаа өр узун кытта. Онно көрөстөбүт. Онтон Араачча. онтон монтаж. Онтон ол Араа. Онто паузала. Чокон. Видеоҕа муннук. Араачча. Тохтоо билин араадым. Ужиммытыгар запеканка буһарыахпыт. Онон балтыбын кырааскалаабытын хуотун Алыкка краскалы кэлэбин. Аккармайны. Кырааскалаабыт суотун аһаан барар. Күндү хайаан хоттаах инна. Бу курдук кырааскалыыбын. Ол иһин миэхэ кырааскалатыахтарын баҕарбаттар. Аны бу ууйа сылдьар. Ээ, устабын. Потолокпун кытта кырааскалаабыт. Как делать ремонт игин диэн хатаан рубрика буолуох короче. Удьяна бу кырааскалаабыт. Бу курдук өҥнөөх буолар бу аллараа өттүгэр. Икки слой барда дуу? Ээ, бастакыта да. Манна ыттан тахсабын, стремянка диэн аҕа баар. Манна ыттан түһэн иһэммин атахпын биэдэрэҕэ уктум уонна уум барда маннык. Бу аҥаар атаҕым барыта уу буолла. Ньаҕайданаммын мөҕүллэрим буолуо билигин. Ол иһин хамсаннаҕын аайы барыта киниэнэ неуклюжий диэн буолбута. Өһүргэммитим да кэм буолуо. Туалетный столикпар Иван олоппос сакаастаабыт. Еще сочный, желтый, араҥас өҥнөөх. Маннык мас туохтардаах дии. Отметкалыахпыт, а? Сатаан баран оннук курдук кырааскалыыр кылааскалаатыбыт. Эмиэ этэҥҥэ Билмарпытыгар айаннаан иһэбит. Бүгүн баарнай олоппосторбутугар материал перетяжкаҕа ылыахтаахпыт. Уонна бэһээ мунан кэбисиппит. Уонна туох ылабытый? Уонна плинтус көрдүөхтээхпит да барыта хабыылаах. Уонна бүттэ да. Баарнай остуолбутугар бу маннык сирэй таллыбыт. Бу курдугу арый эмис соҕус. Маннык курдук щит. Барнай лоппостолбутун перетяжкалатарга маннык туох таллыбыт. Кожзам искусственный. Бу тураллар. Маннык талыахха сөп. Биһи бу курдук өҥнөөх таллыбыт. Мин кэргэним букет эбэккэ оннутугар кэргэнигэр чизбургер ылан биэрэр. Ол онно быдан үөрэр дуу бука. Личкаҕа дьон бөҕөтө суруйар, эһигитини көрөбүт, наһаа үчүгэй өссө да выпуста таһаарын дииллэр. Онон интэриэһиргииргитин иһин махтал улахан. Уонна уонна туох диибиний? Позитивнай баҕайыларгыт дииллэр, оттон дьиҥинэн наһаа оччо. Мин оччо позитивнайа суох киһибин дьиҥинэн. Бука за позитив оҕус, онтон мин буллаҕынан драма, драма куин диэммин. Оттон онно маннык олоххо араас буолар ону хайыахха наада диир. Туох диэн этэй? Ото чэпчэкитик аһардан кыраттан үөрэн олоруохха наада. Пиу пиу. Тырыт-тырыт. Оннук итинник курдук. Конечно, у нас не все так позитивно. Хороҕор олоххо араас буолар эбит. Ремоммутугар хоспутун краскалаан бүтэрдибит. Штакетникпытын эмиэ краскалаатыбыт, рейкаларбытын Билмарт үлэлии турар, рекламалаабаппыт. Туох этэй, аны дьону агитациялаан эрэҕит диэн мөҕүллүбүппүт ааспыкка. Онлайн доставканы заказтыаххытын сөп, онлайн эмиэ үлэлии олороллор. Биһи буоллаҕына фурнитураҕа ити һээкэй көрөн атыластыбыт, ол иһин бара сырыттыбыт. Маскалаах уоннуу киһинэн киллэрэллэр, дистанцияны соблюдайдыаххын наада. Вот, таһырдьа айан хааматалаабаппыт, массыынабытыгар сразу. Маҕаһыынтан массыынаҕа, массыынаттан дьиэбитигэр. Барда! Соһуйар, соһутар. Хаһытыыр эмискэ. Баню. Там три котлетки, смотри. Три, да, икки рядом. Үс? Бу? Тоҕо өрө Үс котлеттаах биэрбиттэр. Тоҕо буолуой? Ол иһин одна котлета в подарок диэннээх этэ дии. Э, бу көстөр эбит. Аһыыр-аһыыр тохпот баар үһү диэн Кимий? Сааттаах Үчүгэй Обжораны булбуккун. Була булбуккун бутту дэрибик. Чэ. Барнай лоппостору хара гына кырааскалаан эрэбит. Маннык курдук буолар. Уже кырааскаланан турар. Маҕан ваниль диэн өҥнөөҕүнэн хотон эрэбин. Хайдах эбитэ буоллар. Бу икки мөһөөх бүөһуннаах биир бааҥката. Ол иһин чэпчэки диэммит бу манныгы талыстыбыт. Үлэ бөҕөтө бу киһи. Олох. Алтайда. Кисточка тутан бүгүн өҥнөммүт, түүлэммит. Миэнэ сытаҕын асты буһар иҥин диир. Хамаандалаар иҥин гынар. Дьэ бу последний раз краскалаатыбыт. Уонна бу истиэнэбитин эмиэ краскалаатыбыт. Эһиги иннигитигэр обзор хозмаркет хаҕаланна. Бу туохпутугар, интерьербытыгар ону-маны ыллыбыт. Бу булаана иһит сууйар губка, илиибэр кремым бүппүтэ, гель для душ ыллыбыт. Уонна хозяйственнайтан өссө бу салфетка ыллыбыт. Бу манан доллаҕынан туох оҥоруохтаахпыт. Истиэнэҕэ еще баайтык сүрэх инсталляции из веревок сөп. Так, бу буоллаҕынан ити хоспор ороммут үрдүгэр полка оҥоруохтаахпыт, ол онно бу маннык туохтары ылаттаатым. Була коробочка, мээнэ бу көстүүгэ диэбит курдук сөп. Онно булан эһээкэй угуоҕум. Так, бата хозмаркеттан ыллыбыт. Буоллана чыычаах. Чыычаах үрбэ хоккубай этэ дии. Үрбэ хас эрэ хоккубай этэ. Бу маннык туохтары уурталыаҕым, көрдөрүөм. Бу эмиэ аҕыйах мөһөөх мөһөөхтөн тахса этэ. Бу эмиэ мөһөөхтөн тахса. Бу маннык хаартыскалары маннык туоһунан туттараммын истиэнэҕэ эмиэ оҥоруохтаахпын. Ити хоспутугар диэн эмиэ. Бу куоска мөһөөх эттуоҥҥа. Бу куосканы бука сөбүдүр ол куоска ылбытым. Уонна булаана ороммут үрдүгэр бу маннык туохтары уурабын. Картинки в одном стиле. Мөһөөх үрбэ хэттэлээх фоторамкалар. Уонна мөһөөх 61. Бу маннык курдук буолаллар. Бу курдук. Шибай көстүүлээхчи. Ну все, обзорбут манан түмүктэнэр. Итини курдук полка оҥорон эрэбит. Ити Ииллиннэ. Бу эмиэ краскалаатыбыт. Акватексынан. Бу маны курдук. Уонна бу угабын көрдөрүөхпүн баҕардым. Маннык пластмассовайдар бааллар эбит. Все. Вообще биллибэт. Шибай аккуратный. Дьаабы, дьаабы. Дьаабылан олорор. Бүгүн ити остуол кырааскалаары. Уҥкатын барытын кырааска ньамахак. Тутун ыраастан олорор. Наһанарыкта. Хата өйдөөн көрбөтөхпүнүй. Бу бу остуолбун кырааскалаарыбын. Бу мин бүгүн иэркэлэр ааматын кырааскалаатым. Онно бу хара олоппоһу Хаҥардан биэрдиэн. Краскалаабытым эмиэ олох даже муха не сидела. Дьэ хоспут бүттэ. Аан бастаан маны көрдөрөбүн. Бу туохпутун маҥан гына краскалаатыбыт. Остуолбутун акватексынан оттубут. Бу хаҥа олоппос ылбыта бука. И вот та-дам! Красотабыт бу баар. Рабочий уголокпун эмиэ хаҥаттаан оҥордубут. Маннык курдук бу открыткалары ыйаатым уонна бу баайы киһи киэргэтэр полочкалары ыйаатыбыт. Бу курдук көстөр. Рейкаларбыт маннык буоллулар. Онно бу полкабыт. Көстөр дуо? Ой, тоқта эрэ. Бу баар козаларбыт дии диэссэ көр. Юлаҕа коза булбут. Козатлары. Мастаах бар, муох бар. Хара бар. Хара думаан Си сиэрэй бар. 15 тыһыынча өссө оптом ылаары гынаҕын. Оптом 12 тыһыынча.